Ayırımnıñ yoq etilmesine ilk adımlar Saudiy Arabistanda qadınlarğa maşna aydamağa ruhset berdiler. Mütenasip qanunnı qıral Salman çıqardı. Monarh İç işler nazirligi, Maliye, emek ve içtimaiy inkişaf nazirliginiñ temsilcilerinden komissiyanı çağırmağa avale etti. Aydavcı şeadetnamesiniñ qadınlarğa berilmesi yıllarca talap etile. Evel bunıñ içün para cezasını ala, atta apiske tüşe bile ediler. Hatırlatam, Saudiy Arabistan dünyada eñ konservativ qadın vatandaşlarınıñ aman-aman bütün saalarda aqlarını sıñırlağan devlet olaraq sayıla. Böyleliknen, saylavlarda rey bermek aqqını qadınlar tek 2011 senesi qazandı. Er-Riyadda Al-Naca soqağı boyunca ketemiz. Ve şimdi aydavcını beklemek yerinde tatalarımnı almağa ketem. Özleri ketse, olarnı tutıp alırlar. Şunıñ içün öz küçümiznen er şeyni yapmağa qarar berdik. Şimdi salonğa yol aldıq. Maşnanı muqayt aydayım, amma pek yahşı. Şunıñ içün telüke yoq.